Oi, Komon Sing. Ok kaparhi ma ko nang hadak la tot ku? Ok kaparhi kali ti Koren Sing. Eh, pulote nang langroi lang chinglun si kevang di. Kangsam kaphere masi nang dak tot lun di. Kali ti ko, ason amung alam do-olo ho, nang arju re rino. Arju re nangkok lu ti ko. Mo ison bang lam klang, rogi mene pulo. Ai ste ma ko monit ta, lamset karju kangtung re pulote dak an bang ho, dak kethan ho. Ethe the ni ma alam hadak an vang ta ai ta nangnelo ko, hadak pule nangthan achok lo. Bang ra nang arjudun noi, kalite mo nang ta phudet na ko. Opeya. Lapu-an ahirang tang alam ako, to to, kevang lo. Arjuna ko de, Rensing ho, nangthan pu dike. Ba, Birson pen korpi Sengjir ke dak si dokok bojo. Lam kachethan si ke-o ban le ingni phrong. Ingni phrong aling ke Sengjir alam si chethan ver di ke bang eh. Nangli jen tari ke, ejangpi hai jai. Eh, ejangpi he, sita ne ke nening dokpi. Eh, ejangpi lavar ma nang ta? Ne, no ejangpi lavar, pasi ke keta dover, nichu kachepha. Ejangpi lavar pu ma, ejangpi akai along nang kevar pe kali lo bo nangphan eh. Ning kreng apo, kejodam, ining sam pik langso kangthu. Ne lamthe along, kaiketa dover kedok kethu. Lasi, ejangpi atum ta, nangchitin kok lo nephan adamphu. Eh, kalang ma, nang kachitindun ke, nang henlo adamphu. Ejangpi abang ke doklok lo akaprek ahemphu ke kaliji bo. Oh, ladak ta kadiyang lake. Labang ke he ejangpi lavar tang kuti. Hai ejangpi abang ke kronjangpo lavar tang ko. Amat, hai ejangpi abang, sandal pensi kevar tang kuti lapha. Ningje ta barari. Ejangpi arje keme Bollywood actress Priyanka Chopra dun kai. Lasi chekan non eta ejangpi helo ne kai. Bai tema, kolon de napakang thane ejangpi. Non si kiri dun long lang ti. Muthe ejangpi helo ne kai lo pusi. Nang than than chot le. Ante nang kopi akam lo ante ejangpi lavar pu nang kehang kai ning ke. Hang kai kete. Alam ke ejangpi longvek ning alam dule ne ke. Long puti, sitara nang chu chephardak ke longle de ejangpi ke. Nang kecho kachephardak ta kalilang, tangka chiri than nang ke. Chok lo ti, ne ta chichinilo. Ko-ansi style ning ma, ko-ansi tangka ning ma puke, ne methang la chichinilo, rong aso. Oi, to, tano so. Oi, to, seti so. Mo ne cholong the-ong de nangphan nangpodet po, athe nang ta ejangpi lo ke, cholo de kemari, dampo ne ke. Nang don nok ne lo nangphan ke. Dunoi ti nang ke. Nangtum chilon pi let pengen, nangtum chilon ke hijan jan le. Cholo ho dam ho da. Mama ko, pining ke itum ta second anniversary e, cake ingthan nangji bo. Kosonlo, tangka ave ke ante ho. Nang long ke, kaita tangka do-un-elo. Negro aphu asonsi nangthe ne ke-ik lot bon le di. Ah, cha. Hai, rari no. Ridet po ne. Ingthan nang di, baby. Oi, te lason jeng kemer ning mati. Ne inut ejangpi lavar, tran tran. Ne inut ejangpi lavar, tran tran. Ha nang ejangpi pen ke kachephen ma de. Pisi kechokche kedulang ante. Nang pisi ke kachephen po ke ante ho. Nang ne aphrang pen ejangpi si chebitan bon le. Cake ta ha nang ejangpi pen le chephen amo, gift ta ha nang ejangpi ha le chepi amo, anniversary ta ha nang ejangpi pen le celebrate amo. Kopi apotlo ante nang ke, lomso le nang kek phak ke lo ho. Pi apotlo. Thang patali. Hati, sorry ti ha. Hello, he. Jat alam bipin ta dam thi peng peng de he. Ejangpi lover pu. Lun kertang ma le ho. Neli dam peng peng he ho. Ne inut, ejangpi lover. Ejangpi lover. Ne nang kangwa. Chup! Laso ejangpi alun ne thengno nang lun very ko de. Laso ejangpi lover ajoine ejangpi Hitler cheman delo ne. Oh, mane nang ke ejangpi lover pu abang lo bo. Nephan nangpuri no, nang ta laso ajoine mo ke tungjangpi Hitler mandet na. Sita, ne lun kelun nong ke la-an dom nangpi nangne mati ko na. Laso alun kelun dun ajoine si ejangpi nephan nang break up dak lo tiko. Lasi lun ri noi pulo yo. Ajat sita nang thang siksak ave bo. Het ko menit ta. Faltu si bo. Ne si siksak dokok lo tiko. Hello. Pilo, nang ejangpi chitin kok ma, ha nang ejangpi aphan che-call lo mate. Bah, kehai ta. Anniversary ahut keng thani pute ho ante, kopi a-cake a-flavor lo nangpo. Nang thanno to. Ha nang ejangpi aphan le charju dam mate. Hala pen leng thanno. Kalo ne ha nang karju nang nang ke. Ba, ne laso alun kelun plep ajoine, ejangpi lover pu ajoine, chosi nangning chepa-oi le he. Nangni tini nang pen sing than long bek ni, baby. Choklo nang ke aphrang ante ejangpi dokok pusi nang ejangpi lover pu chilunlo. Ba, jo nang kat le. Are. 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 Dan laso alun chelun plep ajoine pen. Ne pirthe te dero langroi chonam plung ni ho. Pulote nang ke ejangpi lover ali si ejangpi Hitler ko. Nephan nangpuri. Lason pulote nang ta ejangpi lover kali, kronjangpi Hitler nang ta. Keplang pelo ko ne jongsi pirthe dobom lang pulote kebir pon ne lang chon po. Oh, lapu kali tu ko.